með maga við það sem að sko vaxtarættamenn láta sig dreymum. Svona náttúrutalent. Alltaf síðastur af æfingarsvæðinu. Taka auka æfingar. You know, the quality he showed on the pitch was unbelievable. Vist hann eiginlega geta að fara í allt sko. Ég meina, ef maður kom eitthvað nálandana, þá var maður bara stútað inn í klefa eftir leik. Það voru allar sterkir skotar í honum. Atvinnumennirnir okkar, 15 daga klukkan 20 á Stöð 2 Sport.